Ko lah sudah. Lah sudah lah karajo dah, lah sudah karajo awak. Apo karajo dah? Tu lah abih cat ampek tabuang tadi nah. Kan tak? Ampek tabuang dah, dari bali tu bacat lah. Tapi lah, cat ampek tabuangnyo. Untuak mancat apo? Sukses tak namo nah. Mancat. Tu nan bukak ni dah. Padek anu bawa ah. Tapi nyo apo tak ado bukak, patang sado. Bapadekan bawa ah. Mamparekan. Parekan. Nyo minyak aku nah, ndak jalan nah. Ado babuka masih nak batang ah. Ndak apo ya? Iyo kok minyak nan ndak namuah apo jalan tu, cek busi dulu. Iko ka iko ko masih lah nan babukak-bukak. Nyo minyak salah tu busi bapon. Minyak masih lah nan bongkok. Eh, Tuhan. Limo ju urang ka namuah melok ondo siko. Panik dah nyo, agak selas minggu dah urang siko lah sudah-sudah dah leh. Iko se nan masih cik tu, nak ka karajo leh, pado dapek gaji, ati iko se nan karajo leh. Tu tingga leh. Minyak lah jalan. Cik caliak minyak lah, aduh ini dak. Dah ado minyak dalam tabuang, oh, dalam tabuang, oh. Kok ka tabuang kok, kok, ah? Ndeh, tu selang, ndeh, ndeh, selang, selang. Ni lah lamo ndak tegak situ, kan. Lah, ah, lah baranak-ranak ka puyuak di dalam, ah. Ndak baminyak nyantan, ndak bajo, ndak. Imo ka maili minyak. Atu nyo suruah ili minyak, ah, di den. Ndak baminyak, Honda kiro dah. Atu nyo sirili minyak dah tu, nak jak kalamari dah bengkel dah, lu malili minyak dah. Imo urang namo Melo Honda siko. Yo dah, dak lo dah kecek ke den. Ko lo rusak dah. Dak baminyak dah. Ko rusak. Ado rusak tu baru bali tu nah. Baru bali tu. Tu den cat lah standar duo se den cat lah, abih lah cat ampek tabuang. Pakai kiu se cat kian tio. Ndak leh baru sudah bali tu. Tu anak bacat lah. Apo lo nak kanai Honda gua? Lah tanggo lo piston Honda den liak. Ku lo payo Honda balap tu. Lah tanggo si piston tu. Cilik bengkel Denik, cilik nyo lah buka ni lah. Nasib dah. Arti lah sudah, goreng dah, dah. Dia yang ngolok lah masin dia, bongko-bongko ni minyak anu dak ado, hanyo sudah lili minyak aja den cah. Sudah jalanan. Gilo awak punyo nan piala tu. Piala tu. Dia mengki tadi, di apo dia mengki, di Polancis. Perancis. Ayah, ayah, Perancis, Perancis. Di Perancis tu dek ajo, ha? Tu, Mak. Ha? Di langang bana kini, Mak, dak ado masuak ka apo dak, banda dak. Oh, nan dikirim, Mak. Iyo. Langang bana, Mak. Ko lah 6 bulan dak ado masuak-masuak karajo, ah. Pamaleh, nah. Iyo, Mak. Doa-doa sajo, Mak. Iyo, Mak. Baco kancang-kancang, bodoh. Assalamualaikum, Mak. Amak den. Oh, lai. Jaleh Honda dak ado masuak. Tu. Kirim pitih nak, kirim pitih nak. Arisan amak nak. Kasih tu kirim tu ah. Untuak bayia laundry nak. Heran deh. Ni lain lah ado mak ni, nelpon di rumah ni, lain lah ado lah. Tukang Honda. Pitih masih tu lah. Oh. Oh. Bengkel. Bangke, bangke. Bangke. Ini kena bengkel. Wah. Dah lamo kami Eh. Yo, rusak deh. Ini danga bunyi dulu deh. Ha. Ha. Dak piston tanggo situ tu. Dak piston tanggo tu dah. Hah? Dak piston tanggo tu dah. Dak, dak piston. Iyo, piston pi ondo-ondo den. Tahu lah den yo. Cek ni ya. Ni bunyi masalah ni ko. Iyo. Cek danga mari dah. Woi, bokok angin ban. Apo sangkuik jo ban doh? Ko ban salah ah. Bokok ban salah. Cubo liek, cubo liek. Sampai kapan lo ondo den dak iduik? Ha. Ayo ban salah tu nah. Ah, tingga salah sikul lu. Tingga. Yo, bialah, kami bela. Bagus se sanjo epok le sudah. Le dak ko dah tukai knalpot den ko. Dak, knalpot kamu dah ni. Dah tu tujuah knalpot tu, dan gigi tu kena rang lari lah. Tu jam bara ambiak? Aku lah sanjo jam 4 lah. Jam 4 lah. Jam 4 lah, aku sudah. Ini jam 3 tu lah. Yo, sajam lai mari lah. Ado ko dah jemput si kamari dah. Eh, dah. Dia ambiak-ambiak si Honda dah ndak? Dah. Dah. Tapak dia beli nah. Lah 6 tahun kami di siko bengkel. Dia kau jemput ni. Eh, onde dak cari bana lah dah. Alah. Kecek den mah. Ha. Dak ban kanai. Dak, biaso lah. Mak bongkar tu. Den ko dak ban uko bah. Ah, tu biaso lah. Mak biaso tu. Biaso lah, nak bongkar tu lah. Lelon dah urang lah. Pado pistol kanai ceknyo. Batik je lah. Sakik baja. Urang-urang tak tahu ke. Cubo ambiak apo lah. Kunci lapan, kunci 10 eh. Tang. Bara ari? Dah tang lah, dak subok tu dah. 17 tahun den di Jambi bengkel Honda ko mah. Iko rantai kanai ko. Iko Honda Beat dah, dak Vega tu. Iko rantai urang nan kanai ko. Dak rantai dia. Ndak. Wah, ban apo mah? Tak tali apo tu ah? Tali minyak ah. Ado tali itam sinan mah, di dalam apo? Di dalam knalpot tu biaso tali itam mah. Ndak, knalpot kanai, ban kanai cek. Ban kanai cek, jan pareso lu baku lah. Di dalam knalpot ko den, ado tali ko mah. Dalam ban tu dah ado masin tu nah. Arinyo kan biso baputarannyo tu dah, ka iko tak. Ah, tu mangko kok di ban salah cek awak tadi nah. Dak mungkin lo nyo, ado nyo siku iduik dah. Ah, tu di knalpot ko salah ah. Ado tali dalam ah. Tali ah. Paresoan lah. Paresoan lah. Ah, tolak dah lah, ado ilmu kecik lah. Tu dah jadi tali ayah ni budak lah. Tali. Dak picayo deh yo. Ah, kuah, marilah. Mari. Enggak. Nyo dah lah pandai. Dak, ci caliak tali dulu, supayo, ah. Sama-sama bukti lah. Dek, bawa mari. Dak, dah lah pandai. Yuk, bawa kamari tali dulu, supayo kaluar ilmu kaduo siko lah. Mau nambah no ilmu aku lah. Ha. Lah, alah, lai lo tawa mah. Ah. Wah, cubolah pacan. Adak mah pacan ilmu dia lo lai. Dia nah. Dia nah dulu ilmu dia kini ya. Ah. Eh, capek san lah. Nyo ondo jampek ka japuik urang ah. Puih. Lah, jalan. Jalan. Kau dapek lah den lalok cek den lu. Jalan. Jalan. Jo sendok ko pacah nah. Artinyo apo stek lu? Periksa dia. Satu. Sakatiak, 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 sakatiak. Ah, den lalai. Den lalai. Tak je lalai leh. Den lalai. Sakali tokok sorang awak. Kayo cio nan bana di siko. Ha. 17 taun den mambengke, wah. Alun ado nan maleset dapua den lai, wah. Nyo pas tangah tu nah ko, apo talua tu ko. Dak tu, nyo kamari tu ilmu den ado, kakian ilmu do tu nah. Ah, dia den pacik nan punyo den lah. Ko ilmu do lah, ko ilmu den lah kamari. Ah, cik lai. Lah, cak lah. Elok. Ilmu den lah kamari ah. Oh, ilmu do lah kamari dia lah. Yo. Ti ilmu den lah kamari yo. Yo. Ah, apo tu? Pokok bangkek ciek-ciek kulik. Oh, pacah sen suang. Pacah sen langsuang. Ih. Lah nampak. Lah. Tu ah. Tu nyo ilmu sia kamari tadi tu putiah banyak kamari, kania banyak kian. Ajo caliak baliak tu. Tabaliak talua ah. Bah. Bah. Dalam knalpot. Dari baliak ko pek ban ceknyo, cuci baliak lo, liak lo. Ah, tu ah. Ka, tu kan ka ban tu ah. Cubo baliak tu ah. Tu kan ka ban tu ah. Ban salah nah. Dak itu dah. Buka ban idan dah buka knalpot lah. Alah, ah, tu kan deal mo dah. Kalau labiah dia tali buran dari sini nah. Semua-semua capu pada pelok sana lah. Dah lah sudah, dah ada patang. Seminggu bunda ada siko. Gaduah rapat. Hei, patang buruak. Eh, bantuak iko tu ah. Ada perubahan ah. Hei! Lah sudah anda, Ren? Alah! Dah suka, dah suka. Tu lah. Bako bantu, ko bantu, eh, Ren? Nyo minyak nak abih dah. Ah, kalua lu, kalua lu, kalua lu. Dah sok sibuk dah, eh. Wah, ko bantu, ko bantu, eh, lai. Lah barari di siko. Yo, nambah pelok tu. Ado kecek, panyakik, oh, panyakik, oh, panyakik, eh, lei. Bokok dah bajalan minyak tu aja deh. Alah lah. Ah, caliak lah mari dah. Alah, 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 alah. Cubo cek ni. Minyak ah, selang minyak lah dak bawa dah, Pak. Dah lah sudah bengkel, Pak. Lah tadi sudah. Cubo lah. Yo. Cubo cek kau, cek kau, cek kau. Dak bana, bengkel-bengkel aku, ah. Nyo apo, Pak? Nyo sabana, Pak. Caliak deh, Pak, mari. Gak, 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 tu ah, caliak tu ah. Eh, nampak. Dah nampak. Bokok dak ado minyak. Indak baminyak, Pak, tundu patang tu kamari mah. Iyo dak ameli minyak, Pak, sarangik-sarangik den. Satahun ndo, Pak, tagakan siko dak minyak. Satahun ndo, Pak, tagak siko dak iduik-iduik dah. Minyak dak ado. Pokok bisa dak ado minyak. Indak ado minyak, Pak, kamari dah. Ado minyak, nak. Dah jadi susah tangan nyo ando, Ren. Buek sembon lah, buek sembon lah. Ko apo lah baganti sado mah, Pak? Selang, apo, radiator, rantai. Lah saminggu den bengkel dah, Pak, ngah. Iyo, bon lah. Awak lah ndak ka balanjo di tangan tu. Tu kok bantuak iko, bantuak, eh? Kok ka mambon-bon dia lah udah. Yang bawah. Eh, rama, rama dah. Ondoran elok dah. Dia bangga bengkel lah. Dia minyak anan dak ado. Minyak, oh. Minyak anan dak ado. Kali lah minyak, oh, tak ado tu bisa iduik dia nak. Abah ku lah pai lu. Ku nak betong ku lah. Ya, deh, sampai sinan lah. Sampai sinan. Tak sampai siku salah. Tak ado sampai sinan, sampai sinan dah. Rantai 600 ribu. 350. Selang radiator 350. 370. Ko karbu ah, 370 wah. Ah, standar ilang lah. Dak bastandar onda, Pak, kamari tu. Jadi total balanjo onda 3.570.000. 500. 3 juta? 750.000. 750.000. Yo, 500. 500. Ya. Nanti seduh nah. Balai ka aia. Buek sudah ganti bak iko, baganti bak itu. Tuka iko, nan dak ado tu minyak ah. Tu bukan banyak tu dah kan, eh? Oh, iyo, knalpot, Knalpot ganti dulu tu nah. 200 lah. Buat lah. Ah, dah tu dah, tu dah. Datang dulu. Ah, pacik ko dulu. Pacik ni, ambiak pacik lah. Ambiak pacik, Pak, lah. Pacik. Ni elok-elok, Pak, knalpot baru awak tuka tu nah. Dek kecek kang baduo lah. Ha. Bara dengan ni? 3 juta 700. 3 juta 700. 900. 3 juta 950. 500. Knalpot, 500. Knalpot 200. Teman knalpot 200. Oh, 4 juta. 4 juta setengah, Pak. Honda den bali 500 ribu nyo. Dek karano nyo tu, ambiak Honda dang leh. Lah, Honda dak tu dah utang-utang lah. Ambiak Honda dang leh. Ni dah rugi lah. Tu rugi lah dah nyo dah. Dah nyo dah. Sudah lah. Rugi? Ya. Rugi kapalo, rugi. Rugi lah dah lah nyo, pelok minyak, bayia 4 juta, ambiak lah dang leh. Dah kasi dah. Cubo caro lah dah. Lah abih tiap 4 juta sado nah. Honda ko nyo tingga kak. Bialah, apo san lah. Kan udah nan banyak tanago udah siko kah. Ya. Nah, tu dia ado juo ko, dia ado kirim teh ka mak dah, bah. Beko dagi bali rokok agak sungko. Ni nah, awak nan mamelok dah, piku dah karajo nah. Dak kan satu dah teknik-teknik mah. Juragan bawa dah. Eh, anu aja lah, kan dak tahu nyo ko dah. Buku den dapek persen teh. Ya. Lah, pelok nan dah cik lah. Persen ko tibo, siapo karuk ni? Lah, kalau sudah dapat curian tadi, eh. Kayu ban nan kanai inyo. Ah! Oh. Oh. Ban dah, Randy lah sudah. Ada, ada, sudah dah. Ada. Lah sudah. Lah. Sudah dah. Lah sudah, mau dah. Culah dulu. Ni lah, lah banyak kambing lah. Banyak ulang biaya dah. Banyak. Banyak ulang biaya. Cek minyak lu dah. Banyak kan? Banyak kan? Full dah, full. Minyak je ragu dah selesai. Kau dah hidup lah ya. Serius melok apo dah? Ko rantai dalam knalpot ko lah apo lah tadi mah. Lah, lah pandai main kidak. Lah tu pandai. Tu piala kami nah. Di lua tu piala kami nah. Di lua tu piala. Tapi ko mau kena hidup. Jadi lebih pandai main kidak wah. Gedak jan kecek dak. Sabana kami. Apo sabana dah? Baraja. Baraja. Baraja tu dah. Tu piala apo lu nan lagak-lagak ka den sinan? Eh, ya. Tu piala makan karupuak dulu dah. Makan karupuak tu bengkel apo? Tu piala lomba karuang lah. Lomba karuang lagak-lagak lu ka den. Ati anyu lah urang lai. Kita sondok dulu. Pitihnyo dah. Pitih ciang lai, anda dak iduik pitih ciang lai. Kapiang palong. Ye, bengkel apo? Kalau juo ka makan aku lah. Dah. Dah. Alah lai. 6 juta satangah dah. Gua 6 juta satangah dah, ah. Oh, nak dikirim, Mak. Kirim cik kasih dah. Ah, beri, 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 Mak. Piston tak Allah, ah. Ban salah ni, Mak. Ban. Kok ada di itu, ban salah anak dah. Radiator 350, eh. 370, eh. Ko karbu, ah. 370, wah. Ah, standar ilang lah. Dak bastandar ndak, Pak, kamari tu. Dari ambiak standar. Dia tali ayam. Kami cari di tali ayam. Ayo, sepatah kecil. Di tali ayam, Om. Ada. Pedi lah ngecek tali ayam, besok enak, Pak. Ayolah. Kareh lah, kareh lah, ya. Tu lah iduik ayam lakang. Ulang, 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 ulang. Dia, Mak Dilan ikon lo. Itu bentar. Bocor, sia di kaco ko bocor di sinan. Dengan ekspresi, bokok dah hidup. Awas, awas. Itu, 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 lah. Iyo, yang baju biru ko sia kah? Awas. Tu baru cut, tu baru calian gambar.